Евангелийы чырыстон баптистты аргъуан бабӕрӕг кодтой дины, литературӕ, видео ӕмӕ аудиоӕрмӕджытӕн аргъ кӕныны дӕсныты къорд. Йе сконды Цӕгат Ирыстоны хицауады дины фарстаты фӕдыл къамисы минӕвӕрттӕ ӕрныхас кодтой терроризмы ныхмӕ мадзӕлттыл ӕмӕ иумӕйаг пълан снысан кӕныныл. Ӕрвылбон дины организацитӕм уазӕгуаты цӕуӕм дыууӕ хъуыддаджы фӕдыл. Фыццаг хъуыддаг паддзахадмӕ дины фарстатӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, кӕрӕдзиимӕ куыд кусынц, кӕд сӕ мах ӕххуыс фӕхъӕуы, сӕм мах фӕкӕсӕм закъонмӕ гӕсгӕ, кӕд махмӕ исты курдиаттӕ вӕййы, зӕгъӕм, сӕ фӕхонӕм тымбыл стъолтӕм, конференцитӕм, ӕмбырдтӕм, кӕцыты вазыгджын фарстатӕ сывӕрӕм, нӕ адӕмы миддунейы ӕнӕниздзинады тыххӕй. Уыцы фарстаты дины кусджытӕ махӕн сты тынг ӕххуыс. Уымӕй уӕлдай экстремизм ӕмӕ терроризмы идеологи, цӕмӕй мах адӕмы хсӕн, уӕлдайдӕр нӕ фӕсивӕды хсӕн ма ныффидар уа, уый тыххӕй сӕм фӕсидӕм ӕмӕ сӕ фӕкурӕм, цӕмӕй сӕ ӕрвылбон куысты адӕмимӕ, уырнӕг адӕмимӕ уыцы фарстатӕн дӕр цыдӕр рӕстӕг радих кӕной ӕмӕ ӕмткӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ кӕстӕрты. Ерыстӕм сын сӕ чингуытӕм, сӕ журналтӕм, сӕ газеттӕм, ис сӕм аудиоматериалтӕ дӕр. Ну, зӕрдӕхсайгӕ дзы ницы федтам, фӕлӕ дзы ног цыдӕртӕ ис, мӕ сӕ немӕ райсдзыстӕм, ма сӕм бӕлвырддӕр министрад ӕркӕсдзыстӕм. Немӕ цы эксперттӕ ис, уыдон сты экспертон группӕйы уӕнгтӕ. Уыцы группӕ арӕзт ӕрцыди къорд азты размӕ. Министерствойы йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕмӕ сӕ ахсджиагдӕр фарста у раиртасын. Республикӕйы цы 108 дин организаци, уыдон цы рмӕгӕй пайда кӕнынц, уый бафиппайын. Чи зоны ӕмӕ дзы бахауди экстремистон литературӕ, чи зоны ӕмӕ дзы бахауди цыдӕр радикалон видео, аудио ӕрмӕгтӕ. Ӕмӕ уыдон цӕмӕй бӕрӕг кӕнӕм.